Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi yang pertama, welcome to our campus. And sebelum konferensi ini dimulai, perkenalkan saya on behalf of the school, ya, mewakili sekolah ini menceritakan sekilas kira-kira Tursina, our house school today, itu seperti apa. Next slide. Jadi ma'had kita Tursina ini, Bapak Ibu sekalian, we have two campuses, different campuses, dan kita ada di kampus Putra. There is a female campus, lebih kurang 1 kilo dari sini, nanti Bapak Ibu bisa berkeliling ya. Bahkan special for you today, untuk Bapak Ibu sekalian, tamu kita yang istimewa, nanti di sela-sela konferensi, Bapak Ibu boleh berkeliling di semua sisi kampus ini. Nah, saya sudah minta secara khusus ke Ustadz Jabar, nanti kalau ada Bapak Ibu yang ingin berkeliling, jangan dihalangi. Justru dipandu, dilayani yang baik. Ya, Bapak Ibu sekalian. Ya, sehingga this is our campuses, ada lebih kurang 5 hectares, hampir 5 hektar di Putra ini dan 3 hektar di Putri sana. Next. Masih di kampus kita, Bapak Ibu sekalian. Alhamdulillah Ma'had Tursina ini secara sekilas saja, we have been recognized. Kita sudah mendapatkan berbagai pengakuan ya, and also achievement. Yang boleh saya sampaikan singkat, yang pertama ma'had kita ini has been accredited by Al-Azhar Asy-Syarif. Jadi kurikulum ma'had kita ini sudah menggunakan kurikulum Al-Azhar. Kemudian yang kedua, ma'had ini juga menggunakan kurikulum Cambridge. Manageably has been certified by the ISO. Kita juga diakui oleh Kemenak, Dr. Yahya, saya laporkan. Kemudian kita juga accredited by the Board of National Education dengan nilai A sempurna. Events, kita juga masuk dalam kategori 1% top school from the perspective of UTBK score. Ya, yang terakhir Alhamdulillah, this is the first one, Ma'had kita Tursina has been accredited and recognized by the Islamic University of Madinah. Yang insya Allah nanti langsung dari Syekh Madinah akan memberikan salutation, memberikan appreciation dan selamat untuk Ma'had kita Tursina. Next. Ini sekilas tentang rekognisinya. And then in this campus, Bapak Ibu sekalian, saya ceritakan agak singkat. Di Ma'had Tursina ini juga we call it as a melting pot. Jadi Ma'had Tursina ini kita sebut sebagai melting pot karena hampir 1.200 santri ngelumpuk di sini, berkumpul di sini. 1.200 santri berasal dari 32 provinsi and more than 17 countries. Ada lebih kurang 60 international students joining study here. And some of them, ada 128, they are full scholarship. Ada 128 santri yang full scholarship in the program of Tursina Award. Ya, sehingga kampus yang it could be in the hill of green, ada di desa, tapi kita menyebutnya sebagai melting pot. Karena berbagai santri yang ngumpul di sini. Next, this is our teacher. Next slide. Tidak hanya santrinya, gurunya juga kita undang the best teachers from around the campuses, not only national campuses but also those from overseas. Jadi kita juga melibatkan berbagai guru di sini. In general, almost 31% is very detailed. Our teacher graduated overseas. Jadi guru kita hampir 30% lulusan luar negeri, dan this is becoming the horizon, the global horizon for our student then. Next, saya percepat. This is our partnership. It could be one of the insight then. Jadi Ma'had kita Tursina telah melakukan kerjasama local and also international. Kalau lokalnya almost reputable uni has been collaborated with Tursina, but also those overseas. Kita ada lebih kurang 40 and more institution from 10 and more countries then. This is one of our partnership then. Next. This is our alumni. Today we have graduated 600 and some alumni, and from these graduates, 58% they continue into local uni, and then 40% they continue to overseas universities. 40%-nya lanjut dan berkeinginan studi ke luar negeri. And by the next year, kita akan improve terus sampai the report from the international office. Next 2-3 years, more than 50%, hampir 50% lebih siswa kita yang berkeinginan untuk studi luar negeri. And 2% and less
they continue their professional education, not informal education, and also starting their own business then. Spesialisasi kita ada 233, and top 10 popular program, it could be medicine, management, and the last one is the international relation. Nanti Bapak Ibu bisa baca di slide handoutnya. Next. And this is our campus maps of our alumni. From the international one, we have almost 43 universities, 13 countries, and more than 100 students continue their study overseas then. Jadi Alhamdulillah sampai tahun ini, lulusan kita sudah tersebar hampir 43 universitas, 13 countries, and more than 100. Ada 140-an sekitar santri sudah ada di beberapa international kampus ini. Of course, absolutely for the local uni as well. Tetap ada yang di local uni, and for the local one, we ask the student and we promote the student to enroll for the top stands local uni then. And this is our profile, student profile. Next slide. One of top 3 achiever. Jadi tahun lalu we have 3 top achiever. Ada 3 santri kita yang diterima and study to Australia. Ketiganya mendapatkan scholarship from Beasiswa Indonesia Maju. And this is one of the 3 of our outstanding student then. Satu masuk Monash, Ustaz Yahya. One of them at the Queensland, and another one at the Western Australia. And this is the campuses, they got the LOA, full over. Jadi anak kita yang 3 ini mendapatkan full over more than 5 uni. Tapi mereka harus milih 1 gitu. Andai kan boleh, 3-3-nya diambil, Ustaz Rojab ya. But no, they only choose 1 then. And then another one, next slide. This is 5 top recipient scholarship from China and Russia. Ada 4 anak kita diterima di Russia with a full scholarship. And then one of them, Reza Ada Fernanda, they got an excellent scholarship by Zhenjiang Technological Uni in China. This is only some of profile of our top achiever. Jadi beberapa achiever saja. And the next, we also include, Masya Allah, this is top achiever in Tahfidul Quran. Jadi setiap tahun kita meluluskan hampir around 20 top achiever in memorizing Quran 30 juz. Ya, berikan plus untuk anak-anak kita ini. Yeah, that's I think a very short and glance profile of Tursina, the host for our international conference today. And next slide, Ustaz. And why the international conference today is delivered? Tepatnya di bulan Desember, Tursina EBS memperingati milad yang ke-10. Jadi di tahun ke-10 ini we have a lot of agenda. Kita pingin di tahun ke-10 ini apa yang kita kerjakan betul-betul lebih berkualitas lagi. Yang pertama. Yang kedua yang kita kerjakan betul-betul memberikan banyak manfaat. Tidak hanya untuk santri, untuk keluarga besar Tursina, tapi juga untuk seluruh umat Islam and those in education sector in general. Ya, sehingga di tahun ke-10 ini, this is very special according to our roadmap. Next slide. Di tahun ke-10 ini, kita pingin bagaimana Ma'had kita ini becoming the real center of excellence. Dr. Yaya kami laporkan, tahun 2014 Ma'had kita ini berdiri. 2028 we have a commitment to a world class. 2021-24 we have a commitment to be a sustainable organization. And this year, 2025 and 2029, we have a commitment to be the center of excellence. One of the indicators of becoming center of excellence is everything we do must be based on more logic and scientifically proven. Jadi kita sepakat salah satu standar untuk bisa menjadi center of excellence, maka kita harus punya best practice yang betul-betul baik. Yang kedua, we also support it. Kita juga didukung oleh berbagai riset, ya, berbagai penemuan ilmiah yang itu juga betul-betul bisa dibuktikan secara empiris begitu. Ya, sehingga the theme of Center of Excellence itu kita awali hari ini dengan mengadakan International Education Conference then. And the last slide, ini slide saya yang terakhir. Why today conference is important? Jadi kami melakukan refleksi. Yang pertama, at least there are 3 reasons why today conference is important. Number one, by this conference,
dengan konferensi ini, we hope that we get more insight then. Jadi kita berharap ya semua stakeholder yang ada di Tursina ini dengan menyelenggarakan konferensi ini kita akan mendapatkan more insights and knowledge. Kita ingin terus belajar, jangan sampai setelah 10 tahun kemudian merasa sudah there are some of achievement, kita menjadi malas untuk belajar. Ya, sehingga with this conference, this is trigger our commitment to always learning. Sehingga bayangan saya, ya, stakeholder yang ada di Tursina termasuk Bapak Ibu sekalian yang hadir, termasuk juga yang hadir secara online, mudah-mudahan nanti bisa mendapatkan some more insight from this conference. And the second one, inspiration. Jadi konferensi ini kita selenggarakan untuk berbagi inspirasi. Ya, semua speaker yang kita undang hari ini, this is not new ones. Untuk Tursina, beliau-beliau ini bukan sosok yang baru. Let's see Prof. Hasni Muhammad. Beliau from Adni International School, the Board of Education in Malaysia. Beliau sudah berkomunikasi dengan kita, sharing dengan kita for more than last 5 years. Ya, ada Al-Ustaz Muhammad Yahya yang hampir it could be once a month you deliver your sermon, you speaks on education from the perspective of Quran, and this is not the new one also. Termasuk ada Syekh Muhammad Ali from Australia. Beliau becoming the heads of Muslim Council in Sydney and Melbourne, tapi beliau juga pernah menjadi wali santri di kita. Ya, sehingga bayangan saya inspiration, apa yang ada di Ma'had ini mudah-mudahan bayangan kami bisa menjadi inspirasi untuk semuanya. Dan tentu saja kita ingin learn from the burden. We learn from the expert, kita undang beliau-beliau yang memang sudah expert di bidangnya. Beliau nanti akan menyampaikan paparan masing-masing, what is the challenges, what is the relevance, what is and many more, and bayangan saya that will be an inspiration for us, ya, as the educators then. And the last one, dengan adanya more insight, more inspiration, kami ingin Bapak Ibu sekalian, kita bareng-bareng improving our school performance. Jadi bayangan saya dengan konferensi ini, there will be continuous improvement. Kita ingin the center of excellence, bayangan saya, apa yang sudah ada harus kita improve lebih baik lagi. Ya, termasuk semua sekolah yang hadir hari ini, bayangan saya mudah-mudahan you can get some knowledge, some inspiration, and finally you can bring that knowledge, that inspiration into your school performance then. Ya, saya kira itu sekali lagi saya sampaikan my big compassion, my great appreciation for our speaker today, Mr. Syekh Muhammad Ali. Jazakumullah khairan katsira. Thank you for your attendance. Dr. Muhammad Yahya, thank you for your attendance, and also some of our other distinguished speaker then. Insyaallah beliau akan join secara online dan kita akan ikuti. Bapak Ibu, mudah-mudahan panjenengan bisa menikmati konferensi hari ini. Ya, berikan aplaus untuk speaker dan semua peserta yang hadir hari ini. Ya, I think that's all my remarks. Thank you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.